Scileanna a rís libh ó glórna Mícheál. Tásúla go ngúis ar fad a cumad sláán agus siú sáile. Aniu tá an green ag scuid na gluch so tá chun roiint scileanna Peile a Cleachtadh in. So séad ó webh ná liathróid Peile a ríist baile agus an trí rud ná gléis sú na tabhair nó fón póca chun sibh a hafid agus na físeán sin a cheola chuin ag sih na Facebook agus Instagram glórna Mícheál. So tá imeach lom aniu agus bebad a Cleachtadh. Má sibh. Má sibh a cháirde, so is na drillna á seo amach tá chuní de laidú ó 60 second, 60 second, unas go gurlamid bain ar an gaidáin thar éimúd eile. So don céad bhíor aniu tá chun teachtarrás agus ferbhta anamh ar drill a rinnemer le caiicí sin ús agus is unna sin an ihar a 8 i gcuine an mala. Ach aniu tá chun é a basket suas agus kick pass agus láh pass a chur leis. So go bunasach seaasmúid gábhéidir ó mala, so téimid isteach idir na cusa an cus clé, isteach idir na cusa cus teas, sin kick pass clé, sin arás isteach idir na cusa an cus clé, isteach idir na cusa cus teas, pass á láh clé. And then déimid ar rud ceanna céine don cus teas agus an pass á láh teas. So then tafad ar féin, feice bhéad a fáin sibh ag 30 second. Má sibh. Sibh a cháirde, so don céad drill eile tá a rís chun ferbhirtí anamh ar drillna a rinnemer le caiicí sin ús agus is unna ní sin agus an rit aonair agus an léir a fiochas suas agus a leagad sios a rís. So go bunasach tá ceithre marcar Cleachtadh, tá na céad gá ceann méidir nó gábhéidir ónna chéile agus an tríúgus an ceathra ceann méidir nó gábhéidir ónna chéile ach tá difriocht depméidir idir an darna agus an tríú ceann. So tá chun sudar amachchatí an darna marcór, an liathróid a fiochas suas, rit aonair dhéanamh é leagad sios ag an tríú marcór, rit tríd an ceathra marcór agus an darna liathróid a fiochas suas rit aonair dhéanamh a rís. So déanana mé siúil tríd go gasta agus go feicisiú chuna sé dhéanamh. Tús ag an céad marcór, sudar amach. So put the top of the commodity shut lads now on M no and W sin dhéanamh agus sibh fiocha an liathróid suas. So then ag sin có sciúpi agus go féidir agus feice bhéad a ain sibh i 30 second. Má sibh. Má sibh a cháirde, so don tríú drill aniu tá chun a rís ferbhirtí anamh ar drill a rinnemer le caiicí sin ús agus sunna sin agus kick pass agus frickin íomh. Mar a léirimar an teachtarrte sé antábhacht frickin íomh a bheith bhaintach i Peile Gaelach tuis cin nach mí mit sucr riamh go bhfuil na gcónaí ag glúiseacht agus déanamh frickin íomh mar a cad a háiríonn sa clé. So chun siúil tríd tá chun 6 méidir 3 nó 5 méidir ó mala, déanamh kick pass a gcuine mala, 20 tíimar, 3 ceasca céim, déanamh rud céine ar an cos eile, kick pass, 20 tíimar, bailíomar an liathróid. So déanamh sin fáil 30 second feice bhéad a fáin sibh. Má sibh.
Garda, so dún cathrú drill aniu, táid chun ceann anúsáid déanamh má suirtaí gomad géirí an marcóir a chailúnt agus sunna sin agus an aonair bhréagach. Agus go bunúsach tá sé go súla ri aonair nó solo ach táid is déanamh ábhéil nó exaggeration chun an marcóir sin a chailúnt. Agus chun siúil tríd go hanmeld, go bunúsach leagann tú an lámh leis an cos sin á tú cical so an áir seo a cos clé, a churann tú an machan ar fad ar an taobh sin an crop chun bob éimeart ar an marcóir bhfuil agat. So leagam an liathróid le an lámh sin, sios ar an cos sin, agus chuirm chun an ábhí aanamh chuirm an lámh amach chun seasamhach déanamh agus chun ábhéile ligantarm gomid chun kick mór mílsanna go hort don bharcóir. So leagam an lámh sios ach ag an secondéirnach díríam na baracíní drone spéire chun an aonair rád a ráis seach chunm. So siúla mé tríd go hanmel, so díríam an lámh, leagam sios ar an cos, an sin bogam sa taobh eile, an sin déanamh budé ar an lámh eile. So siúla mé tríd ar an taobh deas, díríam an lámh amach, machan ar fad mar taobh deas, ráis seach na ocht agus bogam sa tro eile chun é a chailúnt. So buin siúh sé úsáid á sin agus fé céibéad a aint siúh a trucha second. Má siúh. Máisih ar fad a Garda, so don bhíor déarnach ar isis, míre for a cuaig, tá mus gon gacil rud a chur le chéile agus na Scileanna ar fad a Cleachtadh. So go bunúsach táid chun ritmach, liathróid sús, réthaonair, casa agus Mícheál go na mala chun fricní déanamh ar bháil a ríist. So tá céad marcóir agam, agus tá darna mór marcóir agam beidir deaf éidir ó sin. So chun siúil tríd, tuach man liathróid sús, den réthaonair, casam chun an marcóir a chailúnt, den rit aonair a ríis agus ag an géad cón scaoileann le kick i gcuine an mala agus bearm graim ar an fricníomh rithim amach a ríis agus déanamh méid ar an cos eile. So siúla mé tríd go hanmel agus go bheice siad chun sé dhéanamh. Céad marcóir an seo. Siúil tríd cook sús. Agus an kick. Bearm graim ar an fricníomh. Má sibh a Garda, déananig sin a cos amháin sin rithim amach agus déanaí ar an cos eile ar fad trucha second fé céibh cín aintibh. Má sibh. Jeabhas ar fad a Garda, má sibh, sin deir leis na cúig mír na Peile weimse inniu. Tásúla gom go bhaint ar fad sult asú. Mar eolas, tá stór focail chun a bheith ag deire gach ile Seisiún a seo amach chun aon focail deacra a eolalam. So bí breanúir deire an Seisiún chun sin aim seo amach. Agus mar na stábhachtaí, bí an tafadar ar féin agus seo na tafaí sin a ráidún ag síomh na Facebook agus Instagram glór na Gael. Manas go féidir linn na buaclaí agus na colony is fearr ag as sa tír. Go dtí an céad ó eile weimse, fan slán agus fan sáile. Slán a goibh.